Dengaon Sports Association atum pen partir piponsi Inter Club Legends Football Championship 2025 kepathu pangchengpon. Sonsi jakhonga cheklo ni phai throk arni Dengaon Sports Association atum pen partir piponsi Inter Club Legends Football Championship 2025 apharman kepathu pon pangchengpon. Pindi kepathu pon along aluhisar po aman pen kachopapon amen lake Borsing Crew joining secretary Kasa Babu Bay Vice President DSA Premisor Rongpi Lawrence Rongpi Daising Ti Rensing Tisu Ningkreng Tisu Arong Asar Lapen Halapu Rong Khelan Timung Arong Asar Tame Chitong Dun Lapenan Parta Dengaon Sports Association Mate DSA President Mate Meipu Dhoram Singh Kroa Sitame Chitong Dun si Inter Club Legends Football Championship 2025 apharman mesen pen pachunpon Lapen pinning Inter Club Legends Football Championship 2025 ke pathupon along Karlitang Basa Kropi Lapen Karlitang Dhon Singh Inti Atuma men pensi pinning asingkan Inter Club Legends Football Championship mesen pen pachunpon Pin Inter Club Legends Football Championship ke pathupon atim Dengaon Higher Secondary School FC Jingsar FC atum angbongsi pini ke Jingsi Inter Club Legends Football Championship a match abangke pathupon longlo pini ke pathupon a match hin atim stame kang tangrak mate ke thekser ke thek pik ajok pini ke pathupon abangke draw datlo Dengaon Higher Secondary School atum e goal pipon lo lapen Jingsar FC atum e goal chipi pipon lo Lapen apora teng pen mesen pen ke pathu pajut pon longlo pini Inter Club Legends Football Championship 2005 ke pathu ke cheng along kelang chari tunabang mid referee Bisnu Terang Kasa referee ke pathu lang chari dunsi mesen pen ke pathu pajut pon longlo pusi niritum Northeast Today News asai hemalong bertanang pale pini ke pathu pon along DSA President Dhoram Singh Kro ahin pen pherangke aphan nangke pachini dunalam theke DSA along nonamat join dun tangau atim lake great rock wetlang mate 16 team asi nonamat ki nangke join dun jotlang pusi pachini pon stami aning kanwang ason terang mate team thongkebrai ni anduji pusi pherangke karchu hu DSA president Dhoram Singh Kro than pachini pon Lapen Labangso Inter Club Legends Football Championship 2025 ke pathu pon along first winner mate ke Jingsi anong A Lapen anong nam ke pipon Jisuri Cap Lapen trophy doji pusi pachini pon Lapen Kerem runner up aphan ke Suri Troxy Lapen trophy doji best player mate ke pathu ke thek apang aphan Suri si Lapen trophy doji Best goalkeeper Lapen tame tangka Suri si trophy doji Lapen highest score mate goalkeeper ke ong nai abang phua phans tame Suri si Lapen trophy doji DSA President Dhoram Singh Kro pherangke aphan pachini pon paruk khowa pen pansing rongpi report Northeast tangte pini Inter Club League Football Championship Suri hinira engkoi rapho kepathu Asapthak ang hin pen bisi pachiniwan pa nilitum hin pen apan dan restoration hin pen public news apan ninge klom pen suri kadam pajuri no asipini nilitum dan restoration ahin pen aning kan bang sonak thak Inter Club League all kar benglong ke pati dunji aphat den restoration ang ka ke do anak club apan aning kan bang son dik ki pondo bangso alik pinin litum kibi keceng silo la bangke litum basak rupi karlitang lapen karlitang donsing ti memorial prize money and trophy bangso tournament pe litum bipon panseng lo bangso kibi to on keceng long ke pathu pon la ke jengsai club serdhampur lapen Dengaon High Secondary yang bong si pathu pon lasi nilitum aning kanwang Den ro inspiration ang karlo itu malong club kecepati thongkepra pho thongkepra hini la sonan amlin je peneng sida mini litum aning kanwang son cluster hini ke thom la son ke thak mon ki bi pon do sida mini litum
atim do joine nitum aporta enikpi lasi penenga bang nitum kelas tar ini si thak pon la so teng pen nitum football alu arona teng pen nitum la kibi pon sita nitum arona tang ke kroy pon pen sipini bipon la so teng pen nitum non eprange bang sita nitum dak mati khola playground la pen Bharat playground ang pon nitum kelas tar ini patu bipon peneng te ansi cepati pon pa atim tu pa nona mat ke nilitum Dengaon Sports pen notice ki pitang ke pachini tang ateng pen joining lo pulotang te kri hini club ana bang ke na joining er peneng kan dui sarante sita nilitum peneng sita me matha polon kan bang so thak thong kebra si hini la sonana club na li pusin nilitum matha asa alang litum han sita me nilitum ke choneri kang tung bang la lo je aning kan bang so nak thak na club tin sita me na participate don je pansen nilitum Dengaon Sports pen ana litum han pachini pon nilitum sita me apora teng pen alang litum nang joining ni polo tang litum fixar pona pi kontak kire atini litum last date sita me ki pitang do la so arni teng pen salang litum bang be polo tang litum bang so tournament ong kalang litum han registration kori kontak kire ang tung ti mate final ke ban tu ore sepati pon pa nilitum la so putha ka bang chingbai chingsai pon pela ati di polo tim kang wai pon league polo tang ke knock out son kali liga bang ka arona tang do pot la so arona tang pen sai pon si mo final date ani bang litum ki pon tela peni final hot mate ang tung ti hot ke hai tum phan kon si prize money ke bi pon ateng polo tang te tum dak suri captain ke hai tum han ma suri cap kere ma tum bang ke suri troxy lapen best player phan suri si lapen ke best goalkeeper phan suri si lapen ke hala sorni sita me ala ke pathum ke thek nai abang phukang bai pon sita phana mai suri si la son ke thik pondo la pen trophy asi tina long sita me trophy si si ki nil tum ki pi pondo aso teng men se hala angdung ki tiar ni sita me nil tum pajir pondo darang mana cholo ba cholo la sa